beyond that, she has won the hearts of all trotting fans. We speak, of course, of the two-time winner of the Roosevelt International Trot, Undame of France. Racing fans, coming down through the stretch is the Queen herself, led by her caretaker, Jean-Louis Poupillon. Et voici, mesdames et messieurs, à l'entrée de la ligne droite, la reine elle-même, menée par son fidèle compagnon, son lad Jean-Louis Poupillon. Now, here is Jean-René Goujon, Undame's great driver and trainer, to join the Queen. Et voici Jean-René Goujon, le grand et fameux driver de Undame qui rejoint sa reine. Gathered to greet Undame, our owner, Count Pierre de Montesson, Vice Presidents of Roosevelt Raceway, S. Harvey Fosner and William Hopkins, the Honorable Louis Giustetti, French Consul General Adjunct, and the three famed French drivers, Jean Rio, Michel Goujon, and Gérald Mascla, along with friends of Undame. Entourant, mesdames et messieurs, Undame, son propriétaire, le comte Pierre de Montesson, les vice-présidents de Roosevelt Raceway, S. Harvey Fosner et William Hopkins, son excellence, le consul général français adjoint, M. Louis Giustetti, et trois des plus fameux drivers français, Jean Rio, Michel Goujon et Gérard Mascle, ainsi que tous les nombreux amis d'Undame. Gifts have come from tracks in the United States and Canada where Undame has raced. Here with gifts from Hollywood Park and the United States Trotting Association to Count Pierre de Montesson and to Jean-René Goujon, is S. Harvey Fosner, the Vice President and General Manager of Roosevelt Raceway. Des cadeaux de tous les champs de course des États-Unis et du Canada sont ici et sont arrivés pour Undame. Les champs de course où Undame a couru. Des cadeaux de Hollywood Park et de l'association des chevaux de trot américains. Cadeau pour le comte de Montesson, pour Jean Goujon, et c'est M. S. Harvey Fosner, le vice-président et le manager de Roosevelt Raceway, qui va en faire la présentation. From Greenwood Raceway in Toronto and from the United States Trotting Association come gifts presented by William B. Hopkins, Vice President and Treasurer of Roosevelt Raceway. M. William B. Hopkins, le vice-président et le trésorier de Roosevelt Raceway, va présenter les cadeaux de Greenwood Raceway à Toronto et de l'association des chevaux de trot américains.
From Blue Bonnets Raceway in Montreal, Quebec, comes a gift being presented by the Vice President of Blue Bonnets, Mr. Georges Giguère. Les cadeaux du vice-président du champ de course de Blue Bonnets Raceway à Montréal, Canada, présenté par le vice-président, M. Georges Giguère. With gifts from Roseville Raceway, R.S. Harvey Fosner and William Hopkins, who in turn will accept the Undamay mementos to be enshrined forever in the Hall of Fame of the Trotter in Goshen, New York. Et voici des cadeaux de Roosevelt Raceway qui seront présentés par messieurs S. Harvey Fosner et William Hopkins, et Undamay les acceptera parce que Undamay est couronné et sera couronné pour toujours dans le musée du cheval de Trot. And now Jean-René Goujon presents to the Hall of Fame the helmet he wore and the whip he carried in his two international victories here at Roseville Raceway with Undamay. Et maintenant, mesdames et messieurs, Jean-René Goujon va présenter au musée du cheval de Trot la toque qu'il porta ainsi que la cravache qu'il porta lors de ses deux victorieuses courses internationales à Roosevelt Raceway. And now Count Pierre de Montesson prepares to present to the Hall of Fame of the Trotter the shoes worn for the last time by Undamay. They are being removed by her blacksmith, Miklos Tinger. Et maintenant, le comte Pierre de Montesson se prépare à présenter au musée du cheval de Trot les fers portés pour la dernière fois par Undamay. Les fers sont enlevés par le maréchal ferrant Miklos Tinger. Racing fans, Undamay will be making her final appearance on any racetrack in the world, has been bred to the horse that she defeated in 1969, Neville Pride, the great American trotter, and within the year, back in her own homeland of France, Undamay will have a son or daughter of the great Neville Pride. Neville Pride's fee for the mating has been waived by the Slutsky family, owners of Neville Pride, from Ellenville, New York. Racing fans, this is your last opportunity to look at one of the greatest trotters of all time, Undamay. Long live the Queen. Mesdames et messieurs, vive la reine!